Shomurigereria okwe murungane niko kwarorokana komenta muno anebono asa menye kurwase ward ya Nyakoe kubwatikana no gusiko wenchire yubona kwenda service JMMCA Cosmas yagi ase ensemo ya Nyakoe eni gotebekana buna omonto yo mobeteka kugorobole mubuni gabeteka gusike nchire yo abwasa menye kurenseme jibaganirio oyo goritobole moyuko sobole muboko nyaro gwesokya na kubwatuko bole muboko cha serikali matoka makema igejo MCA bogodi yagotebuna obole mubuni gobore ase inse ya mukoko ya serikali niko chinga ke bate urubuna nchirane gwente korosu wasembe yo iriko nyakoruri bagali enchire kongrocha service yo MCA unenchire moja bamenyi benseme yo konyara konyorobo korri kurwaso MCA obo unatokumanyigwa no muri Keito Everina Osero abamenyi ba Bumatara Bunyagatani nabo igobogekani gobe murungane iryo gosie kwa wenchire yo kugenda seciro ya Nyakoe nabo igo abisi yo MCA enchire kurwa Nyakobaria wetera kyombe tagwe kasoro cherwa mugusi asekorengana nabo batebire enchire yo nigo yakabeira okorwa kare iyo yakabakonyire gwikirana chinsemo na wikirania emerobere menke yobono yasiekirwe no mugori bobore menseme yo enchireye nigo yarenga korwachi aba chisokoro cheitu abanta abange ntuno twari guchirocha no twari wa kontimbuga edibuga yarenge nsa chombe jikobe kunsa cyatimokera muinonsa cyauncho kamate bono onyenchera yasikurkurwe para abantu bakoende chiro mbagweta nenchera ye gutumika koende chiro ya Nyakoe market na abantu bonse bikoro iranda Nyakobaria Nyakuru Nyagatanyi no abantu bagweta jereye nenjere nkoro na nderese map tingo manye map yaro situgunero rie naende wetani rie nkoro map tukoro ruaraka na bekora kinjera ne 24 feet nigo boigoba mochiyo moroberio yo chakiwe bwokwagacha ekanisa a century yo igoro bono muisa korigerero goraria interestingly emete yabekirwo bono yatichire ngane kanisa ikobekwo onye kanisa kobekwo tigaba tigenchera babeke kanisa ndu ya no problem lakini gotichenjera akoboko beke kanisa yena ye igotoro kanisa aba yakoroche tigaba siekerere nenchira yabereye kubakonya monno anena bangina so kwerigeria abuna weta chinga kibako gende chiro nabo igoroche asibarerera barayiko bakonya egekogera eisegusiekwa tibabwatia se baraitere wachandikira kito simiso gweta kuchichi barajito chiekerere ndenjera ngaito chagweta ana bana baende sukuru no koragera mbaragere akitokonya gaki to gwenjera akinto siekeru na injenjere nengonya taso korageria abana senenjo supply ingia maji na kwa gweta to kubaire na choteli gweta na ibana to kwanda serikali gaki niga bamenyi abo bagikeria gakorekyo na kugania enchire yo gotigara kobao iryo kubakonya ase ogoikirana chinsemo na bayo goikirania emeroberio kente kia ge korekana nekebe enchire itigetigara kobabuti sinaine una yarenga bana inje baete anyare kina kera kyo barma serikali nere kambe ko tigenchera ya itega ndrego itabunego eta toke ndreno nemipango ya itu korwa sabisi yo MCA nigo baine kiayo na kugania umugavana bwe county ya Kisii Paul Simbarati goswagati asokugayana umuchando yo asekeria nigo oratirenie nonya nobokoreri asabisi yo MCA ki governor ito ndobwate problem Nyakoe ward turuchi siagoga zinutrani deriko korekana yamuneta keire bantu muri konyara bokoreri burunge ko bayenchire ya letre shida gaita nurocha abantu baito no bago chaga babangera ini banyora services nane no bago chaga bo ino nchi form jechi basa bona abantu baito muri konyara wasese office no na ba ward otumete aba ward admin otumete go office ga ba wabo iro so office ga ko bayenchire gerega umugaba na kware gwanchurigiri yenchire yo arona kyo to konya ngo reporter ya Ndizi TV area 3 Evelyn Osero.